Kot el uchul e de nguu tia el techall e dosus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau, me a President er a Senate Hokkons Baules me a rokui el senators, Speaker Anastacio me a rokui el delegates, governors, legislators, me a rebek el chad er Belau el ngar er a Ngcheangel el mo er a Hotsarihie me a ngar er a ikrel a beluu er Belau el tir a kuk mlo sebechir el obengked er chelecha el tutau. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a Vice President Senior, ministers el ngar tia el obengked, a Minister Obichang me a Udui, me a dirrek el Minister Metuchel me a Victor. Me a ungil tutau el mo er kemiu el chad er a media. Well, it's good to see all of you here this morning. Le ng bebil er a taem e mo meteet el diak dechedecheduch me ng a betok a kermiu me ng mereng a sulir el ngar tia er chelecha el tutau. Dirrek el kmal ungil tutau e National Security Coordinator Jennifer Anson, me a Chief of Staff. Kid a mle dibus er tia el mlo merek el ta el Sunday, ak mle se er a rechad er a beluu a kora sorir el mle se kede mla er ker e milkerang. Kid a mlo er ngii a techelled el mo er a oldingel er a beluu er a Merikel. Tia ua el kot el omeroled el mo er a beluu er a Merikel, me ng kede kmal di tilobed er Belau e ulemuchel oureor. Me ng kede mla er a Guam el eua el sikang el mengiil er a skoki er kid el mo er a Hawaii. Me ng mle se kid el taem e mle er a techelled el meet er tirke el kuk general sel mle mes a ikel kuk ureor el kirel a airport me a skojo er a chelsel a beluu er Belau. E dirrek el mlo meet er ngike el beches el ngii a mla mo omtechei er a ngike el kuk admiral er a Guam. Admiral, ngike el beches el admiral, a Admiral Nicholson. Ng mlo merek er sei kid e continue er a omeroled el mo er a Hawaii, me a de mo er a Hawaii kede mle overnight e sel tutau er a Monday. E kede mlo mes er ngike el kuk beches el admiral er a Indo-PACOM, ngike Admiral Aquilino. E mlo er ngii a techelled el mengedecheduch er ngii, el lmuut el chedecheduch el ngii el kirel a ikel ngii a ureor el loruul a resoldau er Belau er chelecha el taem. Di, I think more importantly, sel deleuill er kid me a beluu er a Merikel, me a ikel kired el dmak el mengetmokl. E dirrek el kora di mlo telkib el smodii el uasei kid a tia el security er kid a klou a ultutelel. Ng se bebil e kede omdasu a defense. Ng di dirrek el kired el omes er sel economic security er a beluu er Belau. Ng klou a ultutelel a doureor el omekel a beluu er a Merikel, el kuk mesa se kid el ngelsengesel Belau, e mekerang el olengeseu er kid el kuk smecheklii a beluad me ng diak doubtet el lmuut e bai merael el bedul uchei. Me ng kmal mle ungil a cheldecheduch er sei, ng dirrek el mla er ngii a techelled el meet er sel APCSS. Sel Daniel, sel former senator, you know, who is center el bla el create er ngii er a beluu er a Hawaii, e se, e dirrek el conduct a training el obengked a rechad er a Belau me a Pacific. Belau a kora mle ngoriakl el mo diak el ngar er sel list el developed countries, me ng diak el send er a rechad el mo training, el kuk ng mo diak de eligible. Me dirrek el ulengit er tir el uasei, me please e lmuut er a chid el ngak el already er a klam, e me allow er a ngelekel Belau me lsebechir el mo training, me te oureor el osiik er a rolel el uasei mekerang el lmuut el include er kid el ng sel techall a leko, ng sebeched el mo ng di kired el harau a kid a se ng diak kemam a diak a ududam. Bo mo diak se ng diak a ududam, ng di important a training, e somam el obengkemiu el dmak el omes er a security er tia el beluad. I think kid a blechoel melekoi er ngii, me a rechad er a Merikel a blechoel melekoi er ngii, kid a soad a free and open Indo-Pacific. E sel tekoi a klou a ultutelel el tekoi, le se diak di losaod er a, el uasei a diall a mimokl el merael el mo er ker me ker. Ke sel dua se ng free and open el Indo-Pacific, e ng kmo uasei a rule of democracy, rule of law, aikei a meklou a ultutelel el ngar er ngii er a beluu. Ng diak de mo orachab e mimokl el melilt aike el kid a oumerang. Kid dirrek el mlo metik er ngii el uasei ng betok aike el ngii a meliuekl er kid el challenge er kid, tia el security, tia el border er kid a klou a ultutelel. You know, ng ngar er ngii a blo dodengelii el kuk uluuchais er kid a tirke el chedad el mesuub er tia el bertekled el uasei ng ngar er ngii aike el domekedong se ng ngar er ngii a ungil a daob el kid a mesaod er tia el extended continental shelf, ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el mla tmuu er a chelsel el kot el dirrek el claim. Aike dirrek el sebechel el mo affect er a security er kid er a ngar er a medad el klebesei. Me ng klou a ultutelel, kede mla mesa er a South China Sea, e bekikl el uasei ng dirrek el me soiseb er a kerensed, me ng kirel el dmak el oureor el obengkel a beluu er a Merikel, make sure a ika el border er kid me a ika el llemelted a melemolem el mesisiich. Ng dirrek el bleketakl el uasei kid a kaingeseu, kid a kot el cheroid er a beluu er a Merikel. Ngar er ngii a tekoi el se er a debra JCM el te ulusbech er ngii el mesaod er kid el uasei kid a part er a homeland. It's about protecting the homeland. Me kede melisiich er sei kid el tekoi. Sel dosa kede protect er a homeland, e kom mera el mengkar er kemam, e olengeseu er kemam er a kerensed, me a ikel ngii a bebil er a, se el uasei threats, ngera threats el tekoi er a Belau. A ikel ngii a rechad el a sel mera belumam, a ki ousbech er kemiu el olengeseu er kemam el oltngakl aikei. E dirrek el mlo bleketakl el uasei, sel domes a ikel tekoi, kid a kot el kmeed er a ikal, se el uasei ng ulecherab el already ng merael. Me ng kired el omeklatk er tir, e olengit a ngeso er tir el uasei alii, a belumam a di ua el belumiu el kiriu el mengkar er ngii, me ng diak a ikel kerensed a selbechakl. Dirrek el se er a dengar er a, kede mlo merek er a meeting er kid er a Hawaii. Ng di kired el tuobed el mo er a Washington, ng di a bebil er a taem e ng diak el sal ungil a skoki. Aki mlo er a airport e ng delay el 6 el sikang e cancel a flight er a United, aki end up el ngar er ngii el lmuut el 6 hours e ngmasech er a Alaska Airline, e aki arrive er a Washington DC 5:45 er a tutau, e ulutekangel, ng di mlo sebeched el mechir sel important el meeting er kid el obengkel a Special Envoy Kerry. Aike el meeting er a Tuesday er a Washington a mlo diak el sebecham el mei, ng di mle mekesai el meeting, ng di mlo diak el sebecham el mei, ng di at least aike el meklou a ultutelel a mlo sebeched el mei er ngii, me sei kid el meeting el obengkel a Special Envoy Kerry a mle klou a ultutelel, e kid a medengei sei kid a mo host er tia el Our Oceans Conference er chelecha el mei el rak. E a date a mla mo ulterekokl el February 16 me a 17. Sel 17 a kmal klou a ultutelel sils, sel sei a temel a Ngorakiru. Ngorakiru me ng telkib el ngar er a bab a dolech, me se dochotii sel kuk impact er a sea level rise me a climate change. At the same time, a Ngorakiru a klou a ultutelel el mer kid a rechad er a Belau. Me se dochotii, kede mo omuchel el tmuu er a blai, ng kired el, kede mei er a conference, make a commitment, e kired el omuchel el oureor er a day after. Ngika el rubak a kmal excited, e kmal semeriar el olengeseu er kid, e kmal betok a kerir. Ose, kom mla kudmeklii tiang, alii a lerer a kirel tuobed er a next week, alii a fundraising a kirel omuchel, alii a tia, mekerang, ngka a kmal semeriar el oureor, e a reteam er ngii a mo olengeseu er kid. Sei a bla lecommit er ngii el kirel tia el conference me ng kede semeriar el oureor el obengkel, e dirrek el obengkel el mo er sel kuk, of course, a Belau a mo er tia el COP26, tia ua el dirrek el help el launch er kid el kirel prepare el kirel a Our Oceans, a COP a sel mo er ngii er a Glasgow el kuk mesaod er a climate change me ng aika, they all fit together. El prepare er kid el kirel tia el conference el merael el mei. Kede dirrek el mo er a UNGA el osisiu a moktek. Me ng, in fact, se er a ki ngar er sei, sel afternoon a kirel a soaseng mla er ngii a kuk special cabinet meeting er a president el di mesaod er a climate change. Me ng mle ungil a meeting er kid el obengkel, e mle ungil a udoud el mei er a seng, mle olengeseu er kid el kirel tia el conference el merael el mei, e mei er a Belau. Sei kid a plan er ngii el alta me a seng mei er a Belau. Kede di ngiluu el reminder sei, sei tia klou el tekoi, e kede ousbech er kid el rokui el mo dmak el kudmeklii. Ng diak el kekerei el tekoi me ng reminder a cabinet er a tutau a sei alii, me a klou a rechad el merael el mei me we gotta make it good and we gotta make an impact. Dirrek el kede mlo merek er se kid el meeting, e se ngar er a mla Secretary of State, I mean, Department of State, me kede mlo merek e meet er ngike el Secretary of State, Mister Antony Blinken. Dirrek el mla er ngii a ungil techelled el obengkel el oumeeting. Kid a medengei el uasei chelecha el taem e kid a mesaod er a compact. Mle er ngii a techelled el omeketakl a bebil er a tekoi el mo er ngii er a ikel kuk uldesued el kid a mla mes er a kuk teletelel a ureor el mei er chelecha el sils. Sel kmal blo debeketeklii el mo er ngii, a sei ikel ureor el mla meruul el mei er chelecha el sils a locha sebeched el uasei a tekoi el dulusbech er ngii el tekoi er a Merikel a diak el ngar sel ungil telkelel or unacceptable, sel a correct el term, el tekoi er a Merikel. E ng kired el kot el uchul e a domes er ngii a ng kired el ngar er ngii a chad er a Merikel el, a lsekum ng omtechei er a Merikel, e ng mera el omtechei er sel cherrengelel a kabelment er a Merikel. Sei a kumdasu e ng klou a ultutelel. A lsekum a udoud a mei er a Belau e ng kirel mandatory, ng diak el kirel kora di discretionary spending. Ng dirrek el kired el kede milketeklii el mo er ngii a sei, me aika el ngeso el dosaod, ng kora bek el taem, ng ungil el ngar er ngii a review er a 15, me a 30 year, me a 40th year, me a 50th year, aika a review. Ng di tia el compact er kid, tia basically tia perpetual, tia el mengerengel Belau, me tia el llemeltir a rechad er a Merikel el me soiseb er a Belau, perpetual. Ngera me kede di cheldecheduch aikang? A lsekum ng tekoi er a federal program, beskemam el rokui. O, ngera me kede ngar er ngii a sebechel me a diak el sebechel? A lsekum ng tekoi er a trust fund, me semecheklii el mo ungil me lak ki mo metetelluut, ki mo er a bedul uchei. Ng di aikei kid a milsterir a simple example which we know, se er a de ngar er a temel a campaign kede silodii el uasei, a trust fund er kid a produce er a 15 million er a year. A de base er a inflation e tia a ua lochul, kede nguu er a minimum wage e mle $1.25 er a negotiate er ngii er a chelsel se ng $3.50. Ng kired el mesaod er a 45 million. Aikei kid a kora di uchul di ngar er a mesterir me tirka kora, kumdasu e ng dimlak el sal prepared er kirel sei, ng di ng kired el kmu er tir. E kired el omeketakl el mo er tir el uasei kid a dmak el oureor. Ng kired el osiik er a uasei kid a mekerang, e diak el tang a seikong, a tang a bo dame. Tekoi er a Merikel a uasei, it's not the art of the deal, so you win, we lose. It's about all of us winning together. Sei kid a most important me ng diak di mo tebedii a babier el mei me ng uasei tia kid a offer er kemam, accept er ngii a chetim e ng diak. Ng diak doureor el uaisei. Kired el mo er a bebil a tebel, kemam a ouchais aike el ngelsengesam, kemiu a ouchais aike el somiu, e kede dmak el osiik, me se mo er sel ungil el mo er a rebek el chad. Me sel ikang e kede dmak el omak sel mera el bedul. E sei kid a kumdasu e ng message el debilsa a Secretary of State. E melemolem el message er kid el mo er a tirka el rokui el secretaries el mlo sebeched el meet er tir. Mle sebeched el meet er ngike el dirrek el John Finer, ngike National Security, ngar sel National Security Agency, ngike dirrek el ua el deputy assistant er a president el kirel aika el tekoi. E le kede dirrek el omelekl a osisiu el tekoi. Me sei kid a chad el sel, lsekum kede mesaod er a post office, ng choi, ng diak halak tirke el mo mesuub er ngii, halak, no, no. Ng soad ngike el sel ikang kmo er a post office, se mo tebedii a ngeseuir a beluu er a Belau el kirel tia. A lsekum ng tekoi er a education, mesemecheklii sei. A lsekum ng tekoi er a health, mesemecheklii sei. Ng diak de interior, aika, a lsekum ng ngar er a chelsel a interior, ngar er a State Department, e se bebil er a taem e ng mo meringel er tir a mesaod aike el tekoi, se ng diak kemiu a ngar er a chimo er a department, ng diak mosaod er kemam. Ng kirel, a mle ongtid el mo er tir a se ng kirel tuobed a chad er a obis er a president. Remember sel taem el first compact, e mlai Ambassador Rosenblatt, e mlai Ambassador Zeder. It has to be at that level. Me ng aikei a ongtid el mo er tir, e hopefully there will be some changes. Ng dirrek el mla er ngii a techelled el meet er a Jeff Farrow. Jeff Farrow a modengelii sel taem er a compact, ngka el rubak actually ng mle involve er a Carter administration all the way el mei er chelecha el taem. Ng mle dirrek el mle staff er a Dilukong, sei a kmal mlo medengelii. Tia el mlo merek el compact er a 2009, me ng dirrek el mle help er kid er a negotiation. Kede mlo sebeched el meet er ngii me a team er ngii, le tirka a offer a services er tir el mei er a Belau el kuk olengeseu er kid er aika el chad el obengkel a beluu er a Merikel. Ng kumdasu e ng mle important el meeting, me kede kuk mo medengei aike el sebechel el ngosukid er ngii. E kid a oureor el obengkel a negotiator el uasei, me kede, a lsekum kede mo hire er tir e ng ua ngera a teletelel. Ng di kumerang el uasei, kid a ousbech a ngeso. E mlo ungil e ng kid me a Vice President er a Senate, me a dirrek el ngike el Chairman er a Ways and Means er a House a ulebengked el mo er a Washington, el dirrek el lomeked er tia el omeroled me te mlo medengei aika el cheldecheduch, e kid a dmak el mengedecheduch er a rechad er a Merikel. Dirrek el mlo sebeched el sel kuk following day, Thursday, ng di mle tutau kede mlo er sel, mlo melechar a sel wreath er kid, el mo ua de ngull er ngike el, tirke el soldau el tir a diak dodengelterir. Uaisei, te miltemall er a mekemad, e diak dodengei se ng kanta el soldau, ng di te medengei se ng soldau el miltemall er a mekemad. Me sel tomb er a unknown soldier. E, of course, se er a debong e ng te mengitakl er tia el national anthem er kid, e 21 gun salute, e full honor. Kede kmal mereng a sulir a rechad er a Merikel, e most importantly, tirke el, tir a tekinged a klengar er tir el kirel a llemalt me a freedom er a beluulechad. E kid a medengei se ng ngar er ngii a rengeleked, tir a dirrek el mla tonged a klengar er tir el kirel tia kid el in defense of freedom and democracy er a beluulechad me kede. mereng a sulir e mo mengull er tir. Dirrek el mle sebeched el meet er ngike kid el Karen Durham Aguilera, ngka executive director er se kid el Arlington Cemetery, e mlo lea gift er kid el kuk tirke a celebrate er sel 100 year er tia el cemetery, e mlo lea gift er kid el mo er sel kuk case me. Kumes e mla er ngii a ikal marshal me kid a ngar er a chelsel. Ngar er ngii a Pilsinger me kid a kuk lelea a tabo er kid er a chelsel. A lsekum a rechad a mo er a Arlington e mo sebechir el mesa el uase tia kuk gift er a Belau el ngar er a chelsel. E a sel, e a bo domerek er sei, e mlo ngar er ngii a techelled el meet er ngike el Secretary er a Interior. Ngike el Secretary er a Interior, a Secretary Haaland. Ngkang a dodengelii ngka el mechas a redil er a New Mexico, e Native American. Me ng ungil a meeting er kid el obengkel e ngkang a medengelii sel struggle er kid a rechad er a mekekerei el beluu, me aike el challenges er kid me ng. A kumerang el uase a meeting er kid el obengkel, el di ua di a Secretary of State, kede dirrek el milketakl aika el betok el ngii a chelebengeled, from a belsed, me a ngelsengesed, me tia el compact, e meketakl a osisiu el tekoi el uase ng kede ousbech er a chad el ngar er sel level el omes er a rengelel a kabelment er a beluu er a Merikel. El sel direct er tir. Kede kired el review er a tia el tekoi er a economic assistance er a chelsel, me aika el federal program, el make sure a Belau a mset er ngii el merael el bedul uaia, ng diak lorael el bedul uriul. E dirrek el mlo meketeklii el uase kid a diak el sebechel di kid, kede ultuil er tir, me ng kired el dmak, e kid a kmal ousbech er ngii er a tia el cheldecheduch el merael mei, me ng kede ultuil er ngii er aika el chelebengeled. Dirrek el se er a debo, bo domerek er sei, e mla er ngii a techelled el mo meet er tirke el kuk chad er a, dirrek el kirek el smodii tiang le ng tir el rokui a milsaod er ngii el a klou a ultutelel. Te kmal congratulate er Belau me tia el kuk tekoi er a vaccination. I think klou a ultutelel el bo dodengelii el uase a beluu er Belau, sel dongu er a tekoi er a vaccination, a number one er a beluulechad. Diak el kora di number one er a chelsel a beluu, number one er a beluulechad. In fact, ng uase mla mo 945 el ngeleked a mla nguu sel vaccine, me kid a mla ngelakl er sel 1 el percent er a total population a bla de vaccinate er ngii. So, ng diak a ngodech el beluu el mekmeed, kid a kmal ahead, me kede, te mereng a sulir a Ministry er a Health er kid, e mo, te kuk a rechad er Belau er sel willingness er tir el get vaccinated and get prepared. Kid a dirrek el kmal mereng a sulir er sel ngeso er tir el mer kid. Ng di kid me kede part er a homeland me a uchul e ng sebeched el mei aika el vaccine e mei aika el ngeso. Me sei kid el uldasu, sei kid a kired el oba el dirrek el kuk kirel a tekoi er aika el rest er a domes el alii ki part er a homeland me lak mobes er kemam. Me se er a ki mo merek er sei a ki mlo meet er ngike el Andrea Palm, ngka Deputy Secretary er a Health and Human Services, me ngka tirka kmal mle ungil a rengrir el uase a Belau a success. Aika el rokui el beluu er a beluu er a Merikel el receive a vaccine, e kid a we're the best performing. Me ng ungil sel, you know, a rechad a kot el ungil a rengrir sel lomeskid a ngeso, e dousbech el mo er sel kot el kuk er bab el sebechel me ng kuk mo ungil a rengrir el uase ng diak. Kede olengeseu er tir e tir a ousbech aika el domesterir me ng ungil a chais el mo er tir el uase it's a success story. Kede dirrek el mlo mengedecheduch er tir el uase mo olengeseu er kemam el open a bebil er a tuang er aika el federal program, ak medengei se ng kora limited er chelechang er a tekoi er a health. Di ngar er ngii a social programs el a sebeched el lmuut el increase a ngeso el ngar er ngii. A ngar er a mong dirrek el mla er ngii a techellir a retoktang er a Merikel el mer Belau e toktang. Kirel sel lmuut sei kid el program el mo er ngii. Ngar er ngii el area er a kuk sel help er kid er a tekoi er a hospital. Mostly e ngar er a public health, ngar er ngii el kuk ngeso er a kuk tekoi er a hospital, kirel sel help er kid er a ikei me ng. Aika kid a kuk mle ongtid el mo er a sel kuk secretary er a health, ngka, ngike el deputy, ngike el secretary a mle dibus me ng dimlak de meet er ngii. Di kede kmal mireng a sulir er sel aike el kuk ngeso el bla lebeskid, e kmal olengit el uase, e olengit a support er kemiu el kuk te dosaod er a compact, e dirrek el mo tungil el uase, bo er ngii a access er a rechad er a Belau el mo er aika kid el rokui el kemiu a kuk sebechir el omesterir aika el beluu. Aike el mo er a Guam, ng ngar er a medal el Belau. Ng ngar er ngii sel women and children, me a, you know, aika kid a dolengit er tir el kirel. Dirrek el sel kuk mlo ita sils, e mlo sebecham el meet er a ngike el Secretary er a Defense. A Secretary er a Defense a Lloyd Austin III. Ngka a kmal mle, ngka el rubak a kmal mlo nguu a kora history er kid, me ng mlo smodii el uase ng teim el dart el chad er a Belau er chelecha el taem a serve el ngar er a military er a Merikel. mereng a sulel el kirel, le ng, you know, kede di ua tir. Kid a kmal oumera er a tekoi er a freedom me a democracy, e understand er a ikel kid a kired el dmak e defend. Me ng dirrek el mlo meketeklii el uasei, ng uaisei ng ngar er ngii tirke el 500 el ngeleked el ngar er a resoldau er chelechang, me ng ngar er ngii tirke el mla retire. Sel program er a veterans er a Belau a kired el melisiich er ngii el chelecha el taem e ng tirke el olengesonges. Ng kirel tirke el ngar er a Belau a kirel sebechir el melai a ngeso. Whether ng housing loan or it's a car, ng medical treatment, aikei a kirel sebechir el di ngar er a Belau a melai. In fact, later in the afternoon, e mlo soam el meet er ngii el secretary er a Deputy Secretary of Veterans Affairs. Ng mlo metik er ngii el uasei, ta er a limitation a ngar er a llach er a beluu er a Merikel, el di uasei ng kired el ngar er a territory, or kede ngar er a chelsel a beluu er a Merikel e receive aika el ngeso. Me ng ta er a llach a kired, either ng ngar er ngii, ng kired el amend er a llach er a beluu er a Merikel, or ng ta er a kired el soad er a compact, me ng kede ungil e kede silub aikei, me kede mla medengei, me kede continue el mengedecheduch er a Merikel el osiik a techall e kede help er tirka kid el tir a kmal mla mesaul el defend er a, le ng diak el di defend er a Merikel, te defend er kid el tia el defense er a Merikel a protect er a Belau. Kede mereng a sulir. Meeting er kid el obengkel a Secretary Austin a klou a ultutelel, le ng dirrek el mlo smisichii sel ngii a klou a ultutelel tia el deleuill er kid el obengterir. E smisichii e kede, just like a mle chad el mo er a Admiral me a dirrek el Admiral Aquilino me a dirrek el Secretary of Defense a se, aika el resoldau el mei er a beluu er a Belau a dirrek el provide er a ngeso er a kuk tekoi er a keizai er a belumam. Me ng kede kmal mereng a sulir er a ikel kuk exercise el loruul er a Belau er a chelecha el taem, e le ng er a mo merael aika kid el ikel restaurant a mla merael a chelilai er a Ngeaur, aika kid a activity el domes el ngii a kuk sel help er a stimulate er a economy er kid, me kede encourage aikei, e uase e help er kemam el improve a port er kemam, airport er ngii, ungil kiriu, ungil kiram. Me ng aikei a dolemolem el mengedecheduch er tir el kirel. E dirrek el mlo meketeklii el uase tia el Compact Road, a uchul ng Compact Road a rael kemiu a ousbech er ngii me kemam a ousbech er ngii. Le bo er ngii a radar site er a Ngaraard e te mo remurt er tia el rael. Ng mla mo tia kmal ungil rael, ng mirruul er a 13 years ago, me aki mla mo tela el rak el ki mo ousbech er ngii. Ng merael el mo mechitechut, so di ua sel Marine Drive er a Guam el di mo oltobed a udoud el meruul er ngii me tia el rollam me ng kiriu el omes er ngii el uaisei. Aika kid a kede kora di remind er tir el uasei aika kid a ngercheled el rokui. Kede ousbech a ngeso er ngii. Dirrek el kmal mlo meketeklii el uasei tia el cheldecheduch er a compact, like a ikel dilu er a state, me a interior, me a dirrek el dilu er a defense, unacceptable. Di mle beketakl. Ng kirel ousbech a klou el ureor, beskau me a techall me ki mo dars a ikel kemam er a rechad er a Belau a omes el uasei ng ngelsengesel, e bo dodak el omes el uasei mekeradrelii a ungil el agreement el mera el rullii a Belau me ng oriakl e diak lorael el meruul. Ta er a oldolekoi er ngii el mo er tir a uasei, a lsekum kede mesaod a security er a beluu er a Belau, ta er a kot el chelebangel er ngii a ildisir a rechad el ngar er a Belau, el chad er a ngodech el beluu. For the last 25 years, e dengua a compact, ng 8,000 el ngeleked a mla melukl el mo er a Merikel. That's 40% er a population er a Belau. A 40% er a population er a Belau a mla mo techer a rechad er a ngodech el beluu. E a domes er a report er tir e te uasei, e ng melemolem el uaisei el soal mo lmuut el 10% a merael within the next up to 2024, which would bring a population er a Belau a se el uasei 50-50. If that's not a security risk, e ng diak kudengei ngar er a security risk. Ngera uchul e te melukl a delengchokl er a Hawaii me a Guam a ungil er a delengchokl er a Belau. Ng kirir el ngosukid me a delengchokl er a Belau a mo ua Guam me a Hawaii me a rengeleked a mo semeriar el kiei er a Belau, sel kutmeklii a delengcheklir. E sel economic security a kmal klou el part er tia el cherrengelel a security, and that secures a se kid el free and open el Indo-Pacific el kid a rokui el kongei el uasei ng klou a ultutelel el dongetmokl er ngii. Me ng sel ulebengel a meeting er kid el obengkel a ngka el Secretary Austin e ng uleker el uasei ngera sel sebechek el rullii el ngosuir a Belau. Me ak uasei aki olengit er kau me bo mngai aika el cheldechedemam e mo mengedecheduch el kiram. Bo m advocate er kemam. E ki olengit er tia el Department of Defense me bo el part er a negotiation. Se uchul e kede mesaod er tia el cherrengelel a government. Ng diak el sebechel el di Interior me a State. Ng kirel a cherrengelel a government er a Merikel, omes er tiang, e kid a dmak el osiik er a rael, el ngii a mo ngosuir a beluu er a Merikel, e ngosuir a Belau. Me ng aike kid a mle cheldecheduch er tirkei. Of course, ak milsa ngike el Deputy Secretary er a Veterans Affairs, and then kede mlo merek e return kid tiang ngar er a Belau. Mla er ngii a, oh, mla bes. Dirrek el mla er ngii a meeting er kid el obengkel a USAID. Sel USAID a tirke el mo open er a obis er tir er a Belau. Ng ngar er ngii a beches el staff er tir el mei er a Belau el mo er a chelsel a embassy. Of course, a USAID e ng tirke el olengeseu er kid er a ikel kuk ngeso el mo er a Red Cross el kirel tia el Typhoon Surigae. Me ng, I think that sorir el increase er a presence er tir, e sorir el ngar er ngii a chad el ngar er a Belau me ng sebechel access a ikakid el kuk betok el ngeso el mei er a beluad. Di ko soad a ikel. Who did we meet on Friday? Veterans Affairs was Friday, eh? Oh, sorry, se mle Friday, ngak a mla mo with Jose Thursday. Yeah, a Veterans Affairs a mle Friday, dimlak el Thursday. Okay. Yeah, agency. Yeah. Yeah. Okay. E kede kuk mo er a, kid a kmal, tia el Zoom a kmal di a chelsel el mertid, e kmal di sel dengar er ngii me di, me a Micronesian President Summit a ki mla er a Seattle er a evening el mei er a next el flight er kemam, me mlo techelam el kuk meet el president el er a tia el meeting er a PIF el mla er ngii er a Friday. Me ng aki kmal uluterekeklii el uasei a ngike el president er a Nauru, ngike a omtechei er kid, kid a mla tuobed. Ng mla mo diak de ngar er a cheldelel a PIF, me ng di mlo deliver a message er kid, e merekong e se kid a mle telbilam. Me ng sei a lebeketeklii, me ng mlo er a meeting, me ng ngike kid a liruul, me aki liluut el dirrek el uluzoom er a elii el uluchais er kid el uasei ng mlong, e dilu osisiu el tekoi. Unfortunately, a rechad er a PIF a telkib el diak el sal understand el uasei kid a mla tuobed. Me ng a kired el di lmuut el meketeklii el mo er tir el uasei kemam a mla tuobed, le ng diak el sebeched el ngar er a part er a cheldebechel el diak dekaumerang, e diak doltirakl a telbiil. Me ng sei a dolemolem el melekoi er ngii el mo er tir. In fact, ng interesting el aki mngar er a Merikel a Secretary of State a milsaod er tia el tekoi er a PIF, USAID, AID milsaod er ngii, me el kmal sorir tia el tekoi er a PIF el uasei kirir el mo dmak me ak uasei, sel bla lobei a blatong, bla lemetemall a telbiil, e ng meringel a dongedmokl er ngii, me ka bai mengedecheduch er tirke kid el chad el ngar er a ikel beluu, me losiik er a uasei mekerang el osumech a deleuill. Kemam a mla tebedii a tekingem, e kmal bleketakl. Me ng sei kid a kora di update er kid er a PIF me a Presidential Summit me ng bai kmal ungil, if anything, el bla kisa er tia el tekoi er a PIF, e mla oldak er kid el president er a Micronesia el kmal mo mesisiich el dmak. Me ng bai kired, sei a bai kired el melisiich er ngii, le kid a mera el di osisiu a uldesued, e di osisiu a ikel kuk values er kid. Sel denguu er a climate change e ng ta uldesued. Sel denguu er a kuk the island way, ta uldesued. Me ng sei kid a kired el osisechakl er ngii er tirke kid el chedad el bedul a Southern, tirke el ulriid er sei. Me ng, anyway, kede di comment er ngii er a PIF. Bernadette's favorite friends. Anyway, Pacific Partnership, kmal ngar er ngii a, maybe se bo mo saod er ngii tia el meeting er a elii. Tia el opening er a, yeah, share about that. Dirrek el di soad el ouchais el uasei, se er a dengar sei, me dirrek el mo er ngii a techelled el meet er a Miss Seid, Ilana Seid, me kede mla olengit er ngii, le ka mo dengelii ngka ngelekel Belau, tilobed er a Stanford, me kede ta el kiei er a ikrel Belau el mla oureor er a New York, me a Singapore, me a Tokyo, e dirrek el oureor el obengkel a Stuart Beck er sel ambassador er kid er a UN, e kiei er a New York, ngar er ngii a blil er a New York. Me kede uasei ng bai ngelekel Belau el ngar sei, dosiik a rolel, dousbech aika el talent er ngii el bai olengeseu er a beluad me kede ulengit er ngii el uasei mo dersii a, me kede mla dersii a ngklel, mo er a leblil er a Kelulau el mo er a Senate, me lomdasu er ngii el kirel a appointment er ngii el mo ambassador er kid el mo er a UN. Dirrek el mle submit er a ngklel a Mister Nokoa Secharraimul, el mo member er a Foreign Investment Board. E tia el elii, e mlo er ngii a techelled el kuk me tirke el tedei el ambassador el present a credentials er tir, me ngike el ambassador er a European Union el ngar er a Fiji, Sujiro Saem, dirrek el uleker er ngii el uasei kede mekerang er a PIF, me ak uasei, I think kmal bleketakl a tekingem er a PIF, but anyway, kede mle accept a credential er ngii el uasei te olemolem el melisiich er a deleuill, with or without PIF, a deleuill er kid me a European Union a kired el melisiich er ngii. Dirrek el mlo er ngii a techelled el mo dmu accept a credentials er ngike el ambassador er a Finland el mei er a Belau, Mister Orpana, Pekka Orpana, me ngike el last a mlo ngike el ambassador er a Turkey el mei er a Belau, Korkut Kungin. Me ng di kid a kora updates, I'm sure ng betok a question, me kede mo er sei kid, ng di ng soak el nguu a techall e bai msa Vice President, ng mo ouchais er kid er sel ngar er ngii a program er a Pacific Partnership, ngar er ngii a training er a ongoing er a PRR, el se delongelel a beluu er a Merikel, beluu er a Taiwan me a Belau, ng sel a Vice President a kuk di update er kid el kirel sei. Me ng sel, Mister President, e ungil tutau el mo er kau me a rokui el ministers, Miss Anson, me a media, aika kid a members of media, especially Olkeriil Ngirudelsang, e Mister President, ng bak ouchais el uasei ng mla mei ikel udoud er a USAID, e Mister Ngirudelsang, me tirke el 1,054 el chad a mo sebechel el ngmai ikel cash vouchers er tirka, tirke el mla er a category 1, tirke el mo omelai er a 200 dollars, me ng ak lokiu a Red Cross. Me aika kid a ikel six el beluu el mlo merek a babier er tir, me ng mo sebechir el mo kot el melai, me ng congratulations a Imeliik a mlo kot el finish a babier er ngii, tirke el mo kot el receive a aika kid el checks er tir, mo merek e ng mo Ngardmau, e ng mo Melekeok, Ngchesar, Ngerchelong, Ngiwal, tirke kid a chelechang a distribution a start er a klukuk. So they'll get their checks er a klukuk. And then chelecha el sils e ng mengelekall er tia kid el Taiwan Palau Disaster Management Training Workshop. Ng tia ulemuchel er a elii er a Palau Royal Resort, e mo merek er a klukuk el August 12. Me ng mla er ngii a opening remarks me ng kmal mesaul a Mister President el mlo sebechel el mei welcome er a rechad, e mla er ngii a dirrek el kuk cheldecheduch el okiu a obis er a NEC, me ngak el chair a mlo mengedecheduch el kirel a, me ngka el Minister Obichang el ngii a vice chair sel committee er a National Emergency Committee, NEC. Me aki mlo sebecham el kora ouchais er sel make up er a NEC el uase te ua ngera el agencies a ngar er a chelsel. Dirrek el mla er ngii a remarks by Ambassador John Hennessy Niland, me a dirrek el Ambassador Wallace Cho. Te kmal betok a rescientist el ngar tiang. Aki mla donguu me a President, tirka oumesingd el di PhD el ngar tiang el from Taiwan. Di tia dirrek el collaboration el obengkel a se ng Indo-Pacific, PACOM. Indo-PACOM. O, Indo-PACOM. Me ng ngar tiang a ngka kid el Martin, ngkang a Director Martin from sel organization el from Hawaii. O, oi, el olengeseu. Me tia moktek er ngii a olengeseu er a tia kid el response er a me a disaster management. Me ng training el obengterir tirke el members er a National Emergency Committee. El sel kot el klou a belkul a se ng kired el mo ousbech er a science as part of a ureor er a disaster management me a risk management er a disasters. Me ak ngar tiang e kuchais el ng kemiu a medengei el kmo se ng tilobed a invitation el mo er a media, mle kirir el mei. And then at the last minute, e ng mo, a tekoi a mle mla se US State Department a mo uase er a lak el mei media. E a Ambassador Hennessy Niland a mlo sebechel el ouchais el uasei, a ldu me ng kora uase er a kabel part er ngii a media, there are ongoing trainings, e ngar er ngii a dirrek el information, we're working with the military, el kaingeseu el kirel aika kid el disaster management, e te melatk a se ng mo er ngii a ongoing training coming up after tia kid el initial training workshop with NEC. But sei kid a kora kuk mle decision that was made el, e tiang a program el combination er a urerel a Taiwan me a tia kid el Indo-PACOM, sei kid el Director Martin. Me sei kid a kora ngar er ngii er chelecha el mo tomorrow would be the end of the training. Me tirke el in attendance, tirke kid el guest speakers, presenters, me tirke kid el targeted el mo er a NEC members. One of the challenges, of course, this is about disaster response. Me ak just so happen ak se one er a, se er a temel a Surigae, ak ngak a ulemekall el mo er a hospital, ak mlo suebek a renguk a se tia el eolt el keleb el bo el mekngit a deruchellel me bai el tuadaob er a hospital. And just so happen, te uase ng ngar er ngii a diall er a, they call it the Mercy Ship, el ngar er a San Diego, it would take 14 days el mei er a Belau. E ngka el kuk a chad a tengau a se, ng di a ngar er ngii a dillam el di 4 days e ngar er a Belau. So it's good to know el uase, you know, example, if mera el happen a disaster, there's capabilities out there el send er a diall el mei el full hospital will be up and running within 4 or 5 days. Aika kid a, you know, that's part of the partnership, trying to find solutions, because it's not a matter of when, I mean, it's just not a matter of if, it's a matter of when, because we know el uase they're gonna happen. So we kired el prepare them. Tia preparedness a klou a ultutelel me ng with training. Minister Tmetuchl, beskak a techall me ng ua di update er a rechad el kirel a travel bubble me a rokui el. Me a ungil tutau, Mister President, me a ministers, me a members er a media. Ak bai, President, me kumuchel bai kora mesaod er a tia el human resource programs er kid er a last few weeks. Me ng soak el kora me easy el mo er a beluu el uase tia el human resource a mle basically tia el beches el ministry er kid a mle combine a teblo el obis. A kot sel public service system, se sel obis er kid el mesaod a urerir a rechad er a government. A ongerung e sel mle labor a mla mo Division of Employment Services. E a moktek er sel obis a beches el vision er a President Whipps, a kmo kede mekerang e mo olengeseu e osiik a urerir a rechad er a Belau. Me a ureor el mla start el omuchel a se er a de pass er a CROSS Act, ngii kid a Minister Udui el ngar tiang. E chelecha el taem e ng ngar er ngii a 388 el chad el medechel el ngar er sel CROSS Act, chad er a Belau. E aki mla start a ureor el obengkel a bek el bedengel a construction companies me a tourism companies el re-employ er tirke el chad el mekikokid el transition er tir el mo er a public sector. Me ng soak el ouchais el uase ng ngar er ngii a list el ki bla mrellii a obis er kid er a se kid el Employment Services me a PVA el oungerachel er se kid el CROSS Act a mla start el meruul a resume er tirke el 388 el chad. Me aki mla basically ki mla remuul a kora list er tirke el chad me aike el skulir me a kid el educh er tir. E mo oltobed er sel list el mo sebeched el metik er ngii er a obis er kid er a labor sel ngar er a Ngerbeched me a PVA, e dirrek el ngar er ngii a obis er kid el ngar er a Civic Center. E ki oureor el meruul er a kid el website er chelechang el mo publish aike el rokui el clear me aike el duch er tir me a skulir tirke kid el chad. Hopefully ng sebeched el connect er tir me a jobs outside er a government. Osisiu el taem e sel obis er kid a dirrek el chelecha el uluureor el obengkel a bek el bedengel a kombalii er sel transfer program. Sel transfer program a de blo debetik er ngii me ng betok a kombalii el mla close, ng temporary closed, me ng ngar er ngii a re waitress me a rebek el bedengir a rechad el kora nglengael, ng diak lebo er ngii. Me a obis er kid a ulemdasu el kmo me de open a transfer, le ng under the CROSS Act e ng sebeched el rullii. Me ng aki try el ousbech er a tekoi el omekbuch, aki obengterir tirke el mla mo diak a urerir el chad, e osiik er a employers el sorir el hire tir. Ng ngar er ngii a mla mo chad er a construction, ng ngar er ngii a rechad el mo kuk mo meruul a ikel ureor er a restaurant, a re chef me a re waitress. Me ng sei kid el kora exchange a happening er chelecha el taem. Ng soak el ouchais e ng ngar er ngii a tekoi el merael er a beluu el uasei aki merael el osiik er a rechad er a Bangladesh el uldurokl er tir. Sei diak el merael el tekoi. Mister President, a ureor el ki moruul er ngii a ngar er ngii tirke el mla expire, me tirke el mla mo merek a contract er tir, el diak di el chad er a Bangladesh, me a rechad er a Huriping, me a rechad er a Sina, el sorir el repatriate e diak a flight. Kede mlo ngeltengat e mla er ngii a skoki el Malaysian Airline, el mle er a elii, el mle tak er a rechad er a Sina, se charter flight. E mlo sebeched el mo deduch er a Mister Obichang me a Peter, e connect el mo er tirke el chad el kmo ng sebeched el olengasech er a rechad er a Bangladesh. Me ng soad el ouchais el kmo ng mlo er ngii a 19 el chad el mlo sebechir el ngmasech er sel flight er a elii. E kede ngeltengat el ng tia el vaccination program er kid a kmal successful. Me tir el rokui el chad a mle vaccinated, me ng diak el require a quarantine a le return el mo er a belurir. Me ng sel cost er a ticket a mle 200 el kluk, I mean, kome, 200 el kluk. A 200 el kluk a mle cheral a PCR test er a hospital e ng 24 hour service. E sel ta el telael me a 800, 1800, a mle cheral sel ticket er tir. E dimlak a additional cost el ikel borne tirke el mo er tirke el employers. Me ng dimlak a extra cost el mo er a quarantine hotel, el kmo ng dimlak el sel vaccinated tirke el employees. Sei kid a kora soak el ouchais er ngii er sei kid el program. E kau kuk tiu el mo er sel travel bubble. So, a cheldecheduch er a the last few weeks el obengkel a ambassador er a Taiwan, me a ambassador Olkeriil. Kede soad el resume er sel travel bubble, el theme er kid a open with care. So, a mle kot el doruul er ngii, a mle mengedecheduch er a ambassador er a Taiwan, el kmo ng sebeched el meketeklii el obengkel a Taiwan ECCC, sel Taiwan, sel kuk CDC office er a Taiwan, el kmo ng mla mo sebechel, ng mla mo safe a Taiwan, ng mla meriou a number er kid el tirke el community transmission, ng mla mo under a 10 a day. Is it safe enough to open? Me a cheldecheduch er a last week a sei kid el agency er a Taiwan a mla articulate el mer kid el through the minister er a health er a Taiwan el uasei ng mla mo safe, ng sebeched el resume a travel bubble, le ng diak el, te mla mo control er sei kid el community transmission. Me ng ngar er ngii a first flight el anticipate er ngii er a chelecha el 14th er a August. E aike el rokui el mle pre-bubble conditions a di doltirakl. For example, tirke el rokui el chad el mei el ngar er sel flight a kirir el dirkak a ta el infected by COVID. Ng kirir el mla mo 14 or more days el ngar er a Taiwan el diak el tuobed er a Taiwan. Ng kirir el Taiwan citizen me a lechub e ng tirke el olab a ikel kora green card er tir. E kirir el dirkak a ta el bo lekeed me a lechub te mo hospital me a lechub e ng ngii di el chad el mla mo COVID. So they have to meet all of those criterias. E a kot el ngar er a bab er ngii, a difference er sel travel bubble el obengkel a Taiwan me a any flights coming in from Guam a require a PCR test at the airport. Tirke el passengers el ngar er a ngebard el mei through Guam, 72 hours prior, me ng dirk ngar er ngii a techellir el kora merael er a beluu. Tirke el mei er a Belau a kmal selbechakl, le te, upon arrival er a airport, e te nguu sei kid el test er a uchei er a lengasech a skoki. Me ng ngar er ngii sei kid el line of defense el bla de establish er ngii. Ongingil sei, e ng kede mla kora mo er ngii sel techelled el kmo a lsekum te kmeerd er a Belau e ng sebeched el vaccinate er tir. Me ng ua de lmuut el mla loia a chimo er a layer er a protection er a, me ng selbechakl a rengud el medengei el kmo sel lemei te mla nguu a PCR test, te mla mo through er a ikel stringent measures el Taiwan a dirrek el impose er tir. E ongedei e ng sebeched el vaccinate er tir, me kede medengei el kmo te kmal selbechakl el diak bo ltuut er a rakt er a chelsel Belau. Me ak kora nguu el mo er sei kid e President, e a lengar er ngii a kora ngii di el ker e ng sebechek el mo onger. Okay. Questions, Adam, rokui meskak a question, ngar er ngii a lmuut el soak el mesaod, ng di bo merek a question e mo kemam. Me a ungil tutau e Minister, Tmetuchl, e kaskak question a lorael el mo ak mo lobes. Me a ungil ngar er ngii a tel ka, kid el report er kau sel, el di teblong el kirel tia el last statement el bla mei er ngii. Ngar er ngii sel, ngar er ngii a resolution el bla lotobedii a Olbiil el ask er a president el uase lak el bo er ngii tia el sterile travel corridor. Se one me ngera kora kau tia el mesaod er tia me ngera kora response er kau el kirel e. E a ongerung e kau tia kmo se tirka el me te mo sebeched el vaccinated tir. Tirka te ngar er ngii a extra el vaccines el available, ngera sel kora, tiang, se ng kongei er ngii a beluu a Merikel el, I'm sure tir a mle donate aika el vaccines el mer kid. Kmal sulang me a ungil a kerim. A first e ng soak el explain el kmo tia el bubble a kmal klou el moktek er ngii a mo olengeseu er tirke el patients er kid el kirir el mo er a referral. At the moment e ng ngar er ngii a kmeed el 17 el kirir el merael, kmal critical a ukeruul el bo er ngii. Osisiu el taem e ng ngar er ngii a re 15 el kirel mei, including er a Senator Akitaya a mla stuck er sei. Me ng ngar er ngii a re essential workers me a re patients er kid el mla stuck el mla meketeket el ngar er a Taiwan. Apart er tia el difference er sel flight er kid el ngar er a Taiwan, a flight er a Taiwan el mo er a Guam, a flight er a Taiwan el mei er a Belau. A bo er a Guam e return e ng require a 14-day quarantine. Under the bubble conditions, e ng sebechir a re patients er kid el return el diak el bo el through er sei. At the moment, a charter flight will cost upwards of 80,000 per flight. E a cheral a hotel er a Taiwan el sal ngar er eou e ng 100 el kluk. And if you're talking about 17 patients plus escorts, and you're talking about individual rooms. Me ng sei a kluk a udoud el dongoit er ngii a exceed a 100,000 per charter flight. So, a cheldecheduch el domengkel a Taiwan, ak mo kede mekerang e ng selbechakl a rechedad el mong e mei, kede save a udoud, me ng sebeched el kaingeseu, it's a partnership. E ki assured by the Taiwan Minister of Health el kmo ng they'll do their part el make sure e ng diak el siseb tia el rakt. Me ng, a kumdasu e ikel concerns er a Olbiil a kmal valid. It's their right el question a doruul. Ng di ng soad el assure er tir me a rechad er a Belau el kmo everything we're doing is very detailed. El obengterir a, we're working very closely with Taiwan Embassy me a Taiwan Ministry of Health el make sure a ikel rokui el measures are taken into effect, me ng as much as possible, kede prevent er tia el rakt me ng soiseb. I hope that answers your question. Sel vaccine. Oh, and the vaccine. We've been assured by Minister of Health, the President can add to that, that mong there's enough vaccines. Actually, ng oumesingd er a, ngar er ngii a bebil er a vaccines el mo expire er a end of August, mo expire er a end of September. Yeah. So part of the idea is if we can, ng diak de waste aika el vaccines, e ng sebeched el kuk ousbech el kuk olengeseu er a partner er kid er a Taiwan. Yeah. And I think the important part er sel vaccine, we're vaccinating them to keep us safe. Oh, I see. That's why we're vaccinating them. So it's just an extra layer of prevention. Kede, we know they have very low cases er a Taiwan, less than 10 a day. We know el uase we're vaccinated. We know el uase they're gonna be tested at the airport to make sure that they don't have it when they come. But just to further protect us, we vaccinate them. So, and because we have those vaccines el dirk ngar tiang, that are expiring in the near future, I think it's good that we use them. And sei a mle cheldecheduch el omekel a CDC, and they said, yeah, it's logical and it makes sense. A vaccinated person is more protected and more protection for you. So. Let me add two more points. Sel lolekoi a President a kmal valid. Number two, a kid el ng diak dobes, se er a domuchel er a bubble a few months back, e kede mla er a kmeed el 50% vaccination. E le kede mla exceed er a 80%, me kede mla lmuut el kmal mo selbechakl. On top of that, e kede mla start el vaccinate er a rengeleked. Me ng a population er kid a kmal selbechakl. Me ng, I don't think, you know, we're in a much better position now to resume the bubble tourism. And I think the most important part a smecher er a mo sebechir el travel. We know el uase ng lorael a, ng lorael a techellir el mo er a Hawaii. There were some on the flight with us. Te di mle tedei. Ng ngar er ngii a rebebil el mla mo er a Manila. We're opening up slowly, me ng sebechir el mo er a ikel beluu, ng di ng diak el take care sel list el kmal imis er a kemanget. Actually, sel list a okai el chad a ngar er ngii. Tirke el priority me te, so, anything we can do, try el resume er a normal travel el omekel a Taiwan a klou a ultutelel, e most of our patient er kid a mo er a Taiwan. So, ng kmal ouid a debo er a Huriping, te mla try and it takes a long time. Le ng dirrek el kid a mla visa er tir. And then, a rechad el ngar er a, mo er a Huriping a dirrek el ngar er ngii a diak el sorir el mong, e te uase, se ng kora kmal klou a COVID er ngii, me aika kid a issues, so at least we know Taiwan is secure. Sulang, sulang a ungil ker. Last thing, President, aike el se er a le stop er a bubble a Taiwan, e te dirrek el mle limit a number of rooms el available to us. Le ng because e te mle try el reserve a rooms er a hospital el omtechei er a remo smecher er a COVID. part of the reason e ng mo sebechir el revisit er a opening er a bubble, te mla start el open up aike kid el rooms to us. Me ng mo klou a availability er a rooms er a hospital, me sebeched el ousbech. Se part er a discussion with the bubble. A klou er tiang a medical assistance el mei er a Belau. Sure. Atang, atang, please. Bernadette? Yeah. Good morning. A follow-up on the COVID-19. So on a more positive note, Mr. President, you said about Palau being a success story on the vaccination rate. So how do you think Palau is stronger from this, and how is Palau better in disaster response when it comes to COVID-19? Well, I was sharing in Palau on how in most of the meetings we had in Washington, they brought up the issue that we have the success of the vaccination. And I think it's so important that when we have assistance, we use it, and we use it to the best of our abilities to show that we're thankful for the assistance. So I think the Ministry of Health and the community combined really got together and got this done. You know, Ministry of Health can go out there and try to vaccinate, which they're trying in the US. And they're struggling to get people vaccinated. But our people's willingness to get vaccinated and to be protected is remarkable. And we have to thank the citizens of Palau for being, you know, doing their responsibility. Because being vaccinated protects others also. So I think it just shows the community spirit and everybody working together and, you know, people showing up. And then in the first week of the 12 to 18 years old, we had 925 kids in that age range that got vaccinated, and that requires coordination with the parents because they cannot just go by themselves. But, you know, that just shows the support, and that's, we estimate that's about 70% of that population range that got vaccinated already. So that's fantastic. Alii. Tutau President me a Vice Ministers. President, ng soak el mo er sel, ko kora kmal mle give a kora kmal kora detailed report er tia el trip er kau. E ak di interested er sel omit er tirke el key US officials, se ke blechoel stress er sel economic side er a cheldecheduch er Belau me a Merikel. El mo er a Aquilino, el mo er a Secretary of State Blinken. Sel omesaod er sei kid el kuk economic side er tia el partnership er kid me a Merikel. Ngera mle response er tir, ngera te dilu er kau? A response a diak a response. I mean, kede mo omes er ngii, that's the response. I think, first of all, ng dimlak el expect er kid el melekoi aika el tekoi er tir. Kede er kid el kuk di meet and greet, ng di ngak a chad er a ureor me ak uase ng diak di mo loureor. So I think sei kid a, so we're expecting, kid a kired el rodars a uldesued. So kede ngiluu a techall el uase dodars. Sulang President, a elii a Senate a mlo sengkio er a appointment er a Dale Jenkins, e mlo diak lemengai. Ak di soak el nguu a uldesuem el kirel sei kid el sengkio el mla er ngii er a elii el kirel sei kid el. Diak, sulang e Kambes. Kid a medengei el uase aika el klisiich a ngar er a Olbiil er a Kelulau, ngar er a Senate, el uase te confirm me ng diak. Me kid a, ak medengei el uase ng betok a tekoi er a beluu. One a tekoi a se, ngka el president a mla rirurt el uase a kot a rechad er Belau, ngera me ng oba chad er a Merikel el mo Minister Education. Me ng, I think sei a first el kired el smecheklii a kot a rengeleked. We want the best education for them. Because to make them successful er a chelsel a beluulechad e de kiei er a chelsel a skuul a kot. Me ng ak medengei el uase ng maybe se ta er a oberaod el ngar er a uldesuir a re colleagues er a kid er a Senate, mo dolengit er tir el uase me momes er a chad er a ureor, me a sebechel el kudmeklii er a skuul e le kid a soad aika el public schools er kid a to be the best. E Ngka el rubak a, he was running the best school er a Guam. Ak mengedecheduch er a principal er kemam er a kesus, e kede di bleketakl a dongedecheduch. E ng uase a principal er a skuul a Sebadong a uaisei, uase a students el ngar er a SDA el chelecha el year a mla mo 268. Just to give you an idea, a lsekum kede follow er sel trend er a ildisel a ngalek er a skuul el ngar er a Belau, it should only be 200 er chelecha el taem. Ng di ng bai mla increase. Meaning, our parents osiik er a ungil skuul el tomdasu er a skuulir a rengelekir. Me kid a mle soad el osiik er a chad el mo lead er a education er kid, lead er ngii el mo er sel, kid a uase a skuul a mo best el equip er a rengeleked el kirel a future er a Belau. Me ng, of course, kede olengit a support er a rechad er a Olbiil, ng ngar er ngii a reconsideration, me kede kmal di ousbech er a chimong. Sel chimong a sel kora uklea sel sengkio er ngii, reconsider, you know, ak medengei a se ng chad er a Merikel, ng di ngka a bechil er a Belau. E mle biscore, e mle kot er a Belau. Me ng, oi, ng a Belau a ikrel ng di chelekerkel a chelsel. So, ng ngar er ngii tirke el domekedong er tia se te Oreo, te black on the outside, e white on the inside, ngka el reverse. Me kede olengit er a kloreng er a rechad er a Senate, a se kede lmuut el reconsider, el besa techall, e ngka a papa er kid, el a se el ngar er ngii a ngosukid er ngii. Me ng di, you know, I know, meringel a debate, me tirka a ua ikal tekoi, e kid a kmal soad a chad er a Belau, me ak uase, sel check er a chelsel a chad er a Belau. Sulang. Ungil tutau e President, happy belated birthday. Oi, tia mla mo ua. Ungil tutau e Vice President. Di question er ngak a ng di soak el nguu a comment er kau el kirel a ngar er ngii sel babilngir a rechad er a pension plan el mlo er a Senator Inabo el suggest er a ongesecheklel a contribution from 6 to 7%, e kmal ngar sel babilngir e te uase ke mle suggest el uase tirke el 8,000 and below bo el contribute, bo el ngesu er a 6%, e tirke el 8,000 and above, bo el 12%. Question er ngak a uase ke di mcomment er sel uase se ng ngar er ngii a kuk next el step er ngii a lechub e ng di mo er sei, merekong. So, diak kmal ungil a ker e, kot el babilngel a pension, diak babilngel, but it's okay. Ng di ungil a lousbech a ngkled. Di pension a mle mes er kid. Le ngar er ngii a resolution el bla lerellii el raise er a contribution el mo 10%. Uaisei? 10% a contribution, me ng, that means, additional 4% a bo lolai er ngii er a income er a rebek el chad el oureor. Me ng mlo mengeluch er tir el uase tir a kmal obtingel. You know, I know el uase kom try el balance er a funding er kemiu, ng di ng kmal obtingel el mo er a rechad el tir el oureor er a government er chelecha el sils. Me kede olengit er tir el uase me di add er a 1%. So that's why kede olengit el uase me de nguu a 10% el mo 7. Yes, increase er a 6 el mo 7, ng di sel ongtir a mle 10, kede oba el me 7. E sei a dimlak de kot el ua er ngii e ng mlo tekoi. Me ng sei a mle first el part er sei. Ongerung el dulengit er tir a uasei, tia el ngerachel a mera er ngii a ngerechelir, ng diak el ngerechelel a national government. Tirka a board el oungerachel er tia el pension, me tirka a kirir el osiik er a uasei, ngike el chad el dirk mlo start el oureor, me kera melemolem el mo er a benefit er ngii a le retire. That's their responsibility. Me ng ngerulal a kired el okiu ngii. Yes, ng sebechir el continue el uasei, mo olengasech er tia el contribution er ngka el chad el meringel el oureor er chelecha el sils, e tirka el betok el mekengeasek el dirk mlo oureor. Or, e tirka el kuk mengiis er a chidol el mle ngesonges a llach me a uchul e ngesonges tia el tekoi, el kuk ngasech a bebil er a ikel ududir. I mean, I think we have to talk about fairness. Me ng, me ak dilu er tir el uasei, a lsekum kom ask er a increase er tirke el chad el oureor, dirrek el kuk ask er tirke el tir a mla retire el olengesonges er a telkib. That would be fair. Me a mle suggestion er tir a uasei, bereng, di ki mo olengesonges er ngii e di mtax er tir. Me a first response er ngak el mo er tir a uasei, e tirka dimlak de tax er tir a dolai a ududir. E tir a uasei, ng diak, a Merikel a meruul er tia el tekoi me ng ungil de follow er a Merikel. Aika response, a suggestion er tir a uase, te tax er tir me ak uase, well, I guess there's one way of looking at that, le based er a beches el tax reform, if we do it, we will tax them, but we'll give it back to them in a refund. So that's one way of ksumechekl sei kid el concept. But anyway, te rirellii a babilngel el mo er a public, so sulang el oker a ker me ng sebeched el explain a side er kid, ng di ngak a kmal oumera er sel tekoi el uase, whatever we do, ng kirel tabesul. E diak a question el uase a government er kid a kirel osiik a udoud el mo sumechekl tia el pension, and we have to, diak di el sei, ng kired el force er a issue el uase, we have to reform er tia el pension plan er kid. We already know, me tia kid a dosaod er ngii el uase a defined benefit a diak loureor, we need to go to defined contribution. We need to pass the legislation to get that going. Me ng uase ngar er ngii a study el mla meruul, I think ng kired el a dedu kid me a rechad er a olbiil, and we need to come up with solutions. Ng di ngka el patient a already kmal smecher, e merael a rasech er ngii. So kede kuk di mle offer a sei a de nguu a table band-aid el, at least e di kengei er a 1%. E of course, a board a kmal ngar er ngii a llemeltir el reduce er a benefits el mo er a re employees. So either they reduce the benefit or they come up with other ways el, if they want to balance it er ngii er a chelsel. Ng di sei a reality el de kiei er a chelsel. A dirrek el ta er a kmal klou a ultutelel, a retirement age er kid a kired el oba el mo er bab. Te mle propose a retirement age el uase over the next 25 years e kede oba el mo 65. Tia a diak el sebechekl tia el problem. Ng kired el within the next 10 years e mla raise a retirement age el mo 65. We have to face a reality el uase aike el molai er a chelsel, a lsekum ng songes er aike el bo molai, e tia diak el sebechel el mesmechokl el tekoi. Ng kirem el balance er tia el tekoi el aike el molai a mo er aike el mo oltobed me ng that's the concept el kid a mle dedu el omterir a rechad er a pension. E melemolem el omterir, e kede se kmal meringel a urerir. It's not a easy job, me ng kede kaiuid er a ngerachel, ng di at the end of the day, ng kabelment er kid, me a rechad er a Belau el rokui el ngar er a chelsel. E a lsekum kede oltobed a tax dollars el take care er ngii, ng ngerchelel a rechad er a Belau a mo fund er tia el tekoi. So that's why I say we have to look at it differently. I say everybody has to do their part. Maybe our retirees have to sacrifice a little bit. Our other have to sacrifice a little bit. Our other beluu, a dirrek el rest er a rechad er a beluu a tax dollars er tir a mo help el fund er a pension, el sacrifice a little bit. A ta er a dirrek el sel PPF a ngar er ngii sel $12.50 el kirel el mo er a tekoi er a pension. Hopefully, e mo er ngii a retourist er chelecha el mei el rak, e sei a dirrek el help er kid me ng kuk telkib el smecheklii a pension. Ng di a lsekum kede stop er a retourist, me ng diak el mei, ng tia diak loureor. Ng aika, they all work together. We need tourism because tourism also helps us take care aika el blals me aika el bangar er chelecha el sils. So we have to come up with solutions. Me a rechad er a olbiil a mla mo uldesuir, but I think we need to come up with solutions and se mekera a doureor el make sure e economy er kid a can grow and we can kuk face aika el obligations er kid a chelebangel. Mesulang e Olkeriil, kirel a kerim e. Mesulang President, kmal bleketakl. E ng di next question er ngak a mo er a Vice President, Minister er a Justice, ng di teblong e di beot me di kudak e mo ngii er a kuk lebo er a Sadoi. First question er ngak a uase ng ngar er ngii a, ng dimlak el mei AG e di ngar er ngii sel mla er ngii a inquiry er a beluulechad el kirel sel issue er a ngike el governor er a Ngerchelong, Richard er a Ngiratrang el mle bulis and then e te mle mla er ngii a case er ngii el uase ng dimlak el ngar er a melemalt el rolel e ng mo merek el oureor. If I understand correctly, a government a mlo offer er ngii a 15,000 el settle down er se kid el case er ngii e ng di ngii a mle kotoar er se kid el offer me a lsebechel a next press conference e consult er a AG e mo di report. Se a number two a di update el uase ng ngar er ngii a rebulis el kora mla make a decision el uase te mo merek el bulis a lechub e te melemolem el later. So far, I understand that they had until December. Kmal mesaul, ak kmal mo consult with the Attorney General el kirel sei kid el case er a Governor Richard Ngiratrang kirel a, it's a civil matter, unlawful termination. E mo sebechek el me respond el eko er a next Wednesday. Sel kuk issue el kirir tirka el police officers el ngar er a Bureau of Public Safety. Sel, as I reported, e se er a kbo er a bo kminister er a Justice er a July 21st, 2021. E a ngka kid el Attorney General me a Director of Public Safety have already made a decision regarding tirke kid el police. Me ng dirkak a kora cheldecheduch from tirke kid el six police officers er a decision er tir. Ng di they're given until December, sel uldasu a se mle ngar er ngii a techellir el, you know, tia el kmal dirk mlo merek el mengedecheduch a ngka kid el president, and talked about the rule of democracy, rule of law. A rule of law a kot el klou a belkul a notice and opportunity to be heard. So in this case where, yes, it's in the rules, and then ng ua blo lak el mo taut sel rules, me te mo soiseb, e mo er ngii a deruchall el ngar er ngii, ng diak el sebechem el di mesengir tir. You have to give them notice, so se tia kid a process that we're gonna go through, tia kid a notice el ki mo meskemiu, tia kid a action that we're gonna be taking. And they have every right to challenge, a lsekum ng they believe el uase sei a diak el kirel apply el mo er tir. So sei kid a techellir el sebechir el challenge er ngii. But sei kid a kuk decision from management, me sei kid a ua de kora mengiil er tir until December, sei kid el bilsterir me ng ngar er ngii a temir el ua el go through er tia kid el process. Mesulang, a lsekum ng ngar er ngii a kora mo make decisions between now and next week, ak kuk me report. Mesulang. Okay. Di two questions er ngak, kid a mo last questions er ngak a mo er a Minister Victor. Minister, elii, ke mlo er ngii a techellem el mengedecheduch er a rechad er a Palau Chamber of Commerce. E merekong e me ng el taem e ng ngar er ngii a resolution er a senators el mo urge, te ngar er a Olbiil, mo urge a president el uasei bo lsebeched el omes er a tia el llechul a oil drilling e de start. O, me ke kora mlo touch er sei kid er a Chamber of Commerce. O, me ng ke kora milsaod el uasei with the technology today, ng locha sebeched el omes el bedul sei. Ka me kora di mo meketeklii sei kid el tekingem. Mesulang, Kambes, a ngerchelek as minister a oltaut a llechul a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii a llechul a beluu er a Belau el Petroleum Act of 2012. Sei a mekngerchelii a kabelment me ng omes a ikel rokui el cheldechuul el uasei ng sebeched el explore a oil. Me sel comment er ngak a ngar sei kid el context er a existing el llach. E kmo sel lsekum a technology a sebechel rullii me ng aikel concern er kid er a telemellel environment a ngar er ngii, e lak de bo er ngii. Ng di lsekum ng sebechel assure er kid el uasei a benefits el mer kid a outweigh er a telemellel, e ng sebeched el explore er ngii. Tirke el Ngchesar a mle understand er ngii, ka ng di ka di mlo report er sel di telkib me kede olengit er kau me ke smecheklii sei kid. Of course, e ng ngar er ngii a personal position er ngak. Ng di ng diak kmu el mo ngar er a uchei er a uldesuel a beluu er a Belau el mla kmo se ng sebeched el explore er ngii. E a chelecha el taem a, I'm sure ke locha dirrek el complain er a chelecha me ng, is it wrong to explore kmo se ng sebechel a chelecha el mer eou? A kumdasu sei a ua question el bai kired el oker er kid. Of course, tia debate el ngar er ngii a ruldubech me a romtok, me kede mengull a uldesuir a ruldubech me a romtok er ngii, e dechor er a llach el kmo se kede mekerang e rullii me ng mo ungil er kid el rokui. Klou sel concern er kid er a kmo se a dousbech a cheluch e ng contribute to climate change. E ngak a mlo mera sei. I contributed to climate change, lulemekall el mera Ngerulmud er chelecha el tutau. I hope ngar er ngii er kid a mo ngar er a rat el mo remei. Saul e Minister. Vice President, Minister of Justice, tirka a kerik el ekong, le ng it's been reported on the newspaper. Sel case er tirke el teru el bulis el mle allegedly te mla er a illegal fishing. I see. Ng ngar er ngii a sebechem el ouchais er kid el kirel sei? Me ng sera kerim e Mister Kambes, omdasu e kede mla answer er ngii. Allegedly. So there are allegations, investigation is ongoing. Me el taem e ak would refrain from commenting. Le ng mera el investigation, diak a soak el mo jeopardize a urerir a rebulis doing the investigation, me ng a lebo er ngii a complete investigation er tir, I'd be able to report on that. Ka mesulang. Ungil tutau, Mister President. Ungil tutau. Me a ungil a rengud el meskau me a lmuut el mei er a Belau. Me a ungil tia el report er kau, Mister President, er tia el omerolem el mo er a Merikel. Le sel domes e ke mla nguu a chesmerel a cheldecheduch er a compact. Ng locha bai sebechem el mo olterekokl er a temel a cheldecheduch er a compact er a year er a 2024, me sel bo el temel e mo ouchais er kid. Se er a omengedecheduch er eou e ke melekoi el kmo se ng klou a ultutelel el domes er a economic, military. In other words, e ke dilu el kmo ng economic security. Ngera el economy a omomdasu er ngii e ng sebeched el okiu sei e recover er tia el economy er kid er chelecha el taem? Se er a ki mo er a tour er a INDOPACOM, e ak mengedecheduch er a Admiral Aquilino, e ak uase ng tela el udoud a longoit er tirke el chad el oureor, me tirke el chad el ngar er a military a mongoit er ngii er a Hawaii er a chelsel a rak. 7.6 billion. Me ng se kuk di meskid a ta er a idea el uase ng ua ngera a omengitel a resoldau. So, kede medengei el uase tirka el ngar tia el exercise er chelechang a ngar er a hotel, te meleng a cher, te omengur, aika part er a economic activity er tir. In fact, a bo er a Guam er chelecha el taem, last week, e ng di meseked a ikel rokui el hotel e ng sel kuk sold a tirke el sel diall er a Britain a ngar er a Guam. Me kede mle ask er tir el uase, you know, one of the opportunities, aika el diliu el di mle er tia el basio er kemam. Send er a chimo el mei er a bek el buil. Diak a cruise ship, me kuk el cruise ship el mei el kuk mei el ongoit a udoud er a belumam. So, sel dosaod er a diversify er a economy er kid, a kumdasu el uase ng ta er a kired el omes er ngii a using the military as kuk teletael el okiu ngii. And then, ng ngar er ngii a ikel tir a semeriar el meruul, el kumdasu e ng benefit both sides. For example, a le expand er a port e ng ngar er ngii a benefits el, maybe ng mo sebechel a cruise ship el mei. Aikid a le expand er a airport e maybe Belau a sebechel el mo hub el kuk bebil er a skoki a mo sebechel er a Belau el hub, e dirrek el maybe ng sebechel el me park er ngii a skoki, me ng sebechel el register a ikel private jet er a beluu er a Belau. Aikakid a economic opportunities that arise with increased military activity. Me ng kede kuk mesa se kid el benefit el beskid. E dirrek el mengedecheduch er tir el uase sel dosaod er a economic security, e kede mesaod er a trust fund er kid. It needs to be the right amount el take care er a belumam. Kede mesaod er aika el federal programs, aika el meklou el ultutelel programs el help er a belumam. Me ng aikakid a sel kuk dongedecheduch er a Merikel, that's sel part er a economic security el ngosukid er ngii, e ng kired el encourage er tir el uase aikakid a teletael el mo okiu ngii a sob a klemam. Me ng sebeched el kmo uase tia el beluad, sel dongu er a real estate, ng most valuable piece of real estate er a Western Pacific, sel dongu er a tekoi er a defense. That means, ng kired el change er a mentality er kid el uase, aika el omeskid a diak el ngeso, aika a oleng. Me kede dmak el dekaiuleng, kede ngar sel ungil telkael, me kede kaingeseu, me a kuk tia di mei el di nguu el kmal ngar er eou a ralm, me ng sal mo chebuul a rechad er a belumam. Aikakid a me a kumerang a sel part er sel economy a se, me a Merikel a kirel el ngosukid el sob a klid. Ng dirrek el melekoi er tir el uase, kemam a kmal cheroid er a Merikel. Se bebil er a taem e kom obes er kemam. Ng dirrek el kmal ungil aika el kombalii er kemiu. Belau a ruul a headquarter er tir tiang. Ngera me te mo er a Hong Kong. Problem a Hong Kong, ruul a headquarter er tia el serve er a Asia. Me de help er tir, ngera me a headquarter er kid a ngar er a Australia. Me le headquarter er a Belau. Ng diak el kirel ngar, why does it have to be in Singapore? We don't need a lot of companies el ngar er a Asia el kombalii er a Merikel el ngar tiang, but at least el ngar er ngii a sesei. Me kuk el help el smisichii a keizai er a belumam, me a rengelekam bo lsorir el kiei er a Belau. Me laki mo er a, me a lechub e laki mechetakl er a ikel kora betok el envelope me a betok el ngerang el omeskid a rechad er a bebil er a beluu a mo soad el mong. Tia kmal simple example el kmo se kemam a ki mesengereng er a ki mo osiik a kall er a bebil er a obliil. Oi. E kemiu tia el somiu a di dengar er a chimo el blai, make sure ng di bo mesengereng. I mean, a ki a di omeklatk er tir me a dolisiich er a keizai er a belumam e ng dousbech er a resoldau el melding, ngar er ngii a techall er sei, me a ngeso el mo meskemam me ng klou a ultutelel, me a kombalii er kemiu a lebo er a belumam me ng klou a ultutelel. Aki kid a omdasu e kede odak el rokui e ng smisichii tia el keizai er kid e a sebeched el kuk mo er a beluad el bedul uchei, ng diak lobtetel el lluut. Ng di bleketakl a ikel ulsaod el uldasu er a ngar er a mong a locha sebechel el ngoikid el mo er uriul, e kid a diak el kid el omdasu er a merael el mo er uriul, kid el merael el mo er uchei. Sulang, Mister President, e sel omerolem el mo er a beluu er a Hawaii e ke mle meet er a Admiral Aquilino. Ngke oungerachel er sel command er a Indo-Pacific el oba tedobech er a population er a beluulechad. I see. Sebechem el smodii tia el Indo-Pacific el kmo ng kmal ngar er ngii el mo er ngii el beluu. Well, ok, ng tia el Taiheio el rokir el mo include er a Sina, el metengel el mo er a India, el kederir a basio el mo er sel bitang. So, me ng uaisei, ng tedobech er a beluulechad. E a lak el uid e ng ngar er a ta el miliol el soldau a ua le ngar er a eungel ngike el admiral me ng kot el klou el command, e kid a ngar er sel kot el ulebengelel el dirk sebeched el uasei ng part er a Merikel. Se klou a ultutelel. Sulang, Mister President, e tia question a mle kirel el mo er a Minister Obichang, ng di locha mla chemiis. Oi, me kuk er a Mister Tmetuchl el kmo se ng ngar er ngii a 26 el mla sel, mle passenger er sel skoki el mle melai er tirke el chad er a Sina me a rechad er a Bangladesh el mla er a Belau. Te ngar er ngii a rechad el ulemes er tir el di mla kloumask e me kmerd. E dirrek el osisiu el taem e ng ngar er ngii a report el kim ngilai el agent er a United Airlines a mle kirir el mo collect a ikel $100 el PPEF fee. E merekong e ng ngar er ngii a chad er a obis er a Minister Obichang a mle kirel el mo collect er a uriul. Aika di mle concern a rechad el mla er a airport e ulemes e rirenges. Me di knguu tia el question el nguu el mesa Minister Tmetuchl e ng kora uluuchais er tia kid el charter flight el mle melai er a rechad er a Sina me a Sulang e Sadak me a ungil a kerim. Ngak a kuk kmal mle focus er sel kuk repatriation. Me ng diak sal medengelii a di kudengei el mla er ngii a 21, ng diak el 26 el chad el mla er sel flight el mei, e tirke fully vaccinated, te mla er sel Sinopharm el WHO approved el vaccination. Ng diak kudengei a details er a mask, me a dimlak ngar sel detail, me ng diak el sebechek el respond to that. Di will make sure they'll comply as kung require kemam el meruul er ngii. Sulang Minister Tmetuchl, ng dirrek el make a follow up er tia el question el ngar er ngii a rechad el ngak a kora indirectly kmengedecheduch er tir. Uriul er se er a le announce a President el kmo ng mla open er a bo merael el mo sebechel ngar er a Macau me a Hong Kong el mei. Ng sorir el mo medengei el kmo se ngera el vaccination a lengai a ngar er a ikel beluu e ng sebechir el oltirakl a protocol e mei er a Belau. Aike el rokui el, a lak el uid e, correct me, COS ak wrong. Aike el rokui el FDA, aike el CDC approved, WHO approved vaccines. E sebeched el mo komakai el ngar sel directive el mo er a palaugov.org. Sei kid el website er a government, ngar er ngii a ikel detail a rokui el requirements er a entry, including a ikel approved vaccinations. And I know for a fact, e kmo sel uchei er a lemei e ng airline a verify, e dirrek el obis er a Minister Obichang er a ua Peter a check with MOH er a Director Share. Ng ngar er ngii a double check er a ikel rokui el kora vaccinations er a uchei er a ltobed a skoki el approve er sel flight, ngerang, tia el arrival approval er tir. Sulang, Minister. Oh. Okay, tia el kmal question a ua mo er a Vice President, ke mle report el kirel tia el ongoing training el merael er chelechang. E mera el mla er ngii sel invitation el mei er a media el uase ki, ua ki di blo mcover, ng kid a mle ko cover sel opening ceremony. I wasn't, ua dimlak el uase kemam a mo part er a training itself. And then kede ki ngiluu sel notice el uasei ng diak el mei media. Ak kora di curious el uasei tia el training a on disaster response el involve aika el country el ngii a kid el rokui el kora under this climate change crisis, me ng important a training, as from the media perspective, el de cover er ngii el ko uaisei, sei ka kid a meklou el tekoi el merael. So, ng kuk diak el politically, kumes e ng dimlak el kuk politically sensitive issue. Me aki kuk di mle surprise, se ngera me ng mlo diak el sebechel a media, at least el cover sel opening me a purpose er ngii, something as important as that, since we are facing the climate crisis. Sei kid a one a question er ngak el eko er kau, ia, tia el one a mo er a president el ngar er ngii a concern er tirke el ngar er ngii a rebebil er a rechad el oulis el ngar er a Irrai el ngar er sel area er a Ngebudel, el kora se they've been given a notice el uase tia el area el ngar er ngii a part er a airport. I guess ng diak el mla misa Obichang, ng diak sel answer a question, ng di me ng ngar er ngii a lekong pending el application er a blirir. So a question a, e a lak cheleuid a kmo milsa sel list er a ikel list er a bla el issue a PPLA el kmal betok er ngii a ngar er a chelsel tia kid el area. Me a, I guess a question er ngak a uasei sel area er a Ngebudel ng part er tia el airport area, ng ngera me a loungerachel er ngii, a lechub e ng ngar er ngii a kora lease el obengkel a Merikel el ngar er sei kid el section, a uchul me ng diak el sebechel, and if you know el uasei ngera kora forward movement el ngar er sei kid. Kebeskau. Oi. Kmal mesaul er a kerim e, se er a knguu sel cheldecheduch e ng sei kid el tutau el temel a tia el training. So, I didn't get an opportunity el mo sebechek el kora oker a betok el ker. The information that we got, a uasei ng US State Department er a Merikel a melekoi er ngii el mei el kmo uasei tiang a diak el kired el open el mo er a media or any publicity. Se er a bo longedecheduch in his opening remarks, Ambassador Hennessy Nyland, e ng kora dirrek el mlo reiterate er sei el kmo uasei ng ngar er ngii a ongoing training el mo mera el mei me ng te dirrek el mle announce el uasei ng di sebeched el melai a siasing while we're there, el kora post. E ngike el, me ak tia kid el ngklel, ngike el Mister Joseph Martin el director er a Department of Defense Center for Excellence in Disaster Management and Humanitarian Assistance, el ngar er a Ford Island, Pearl Harbor, Hawaii. Ngike kid a ua el kora mle organize a training e bring in er tirka el partners from Taiwan el me meruul er tia el training. Me ngike kid a, ngka kid el Director Martin directs training, education, applied research, regional civil military coordination, crisis support during disasters, el support er a US Indo-Pacific Command with worldwide responsibilities. Me ng betok a soldau el ngar er sel dirrek el mle part er tia el being guest presenters, el mo give a information. Ak kora di belatk el kmo se ng, maybe it's kinda connected that way. However, I have been advised el okiu a Director Martin el uasei ng mo betok a mera el mei el training. They plan to have additional, so ak kmal mo oureor to make sure a se the opening ceremony bo lsebechir a media el part er ngii me kuk bo de kora medengei aika kid el information el uasei what's happening in our communities. And while I have the floor, Mr. President, e di kluut el ouchais el uasei a de kmal excited el mengiil aike el two el ert el blo lsebechel a President, in consultation with the Council of Chiefs, e ngka kid a Chief of Staff el ngar tiang me ng ngklel aike a one er ngii a Cheliduid, kuk from Ngiwal, e sel chimong a Bisebus, from the beloved state er a Chief of Staff. So, kmal mereng a sulir a rechad er a Taiwan also for this conference that they're able to be participate e meskid aike kid el information. I was advised el uasei ng mo er ngii a kora press release that'll be issued by Director Martin el kirel tia kid el event. So thank you, and I apologize, ak mera el mle invite er kemiu el mlo diak el sebechel by instruction er a Department of Defense, e tir a ua el kora sponsor er tia kid el training. Thank you, Mr. President. Sulang, Mr. Klein, me a ungil a question er kau el kirel sel chutem er a airport. El ngii a bla lease out er ngii, or supposedly bla lease out er ngii a rechad er a PPLA. Kid a kired el mo understand el uasei sel area er sei a uchul a PPLA a oba title er ngii. Aike el chutem el, a uchul e ng diak el Airai State. Aike el chutem el government er a Merikel a milechang el kirel a airport. In fact, a line er ngii a remurt er a bak er a Nemo el omak er sel bla er ngii a aike el warehouse er a ua Lester, er a kemsik er sel bak er sei. So, aike, that's what they are. Aike el chutem e include er tia el ngar er ngii a PNCC, me a Airai State Building er tia el bita side. El mo er sel mla er ngii a blil a senator Ngirabang er a before. Aike chutem er a airport. Me ng kired el mo understand el uasei aika uchul e ng mera ulebechar a moktek er ngii a support operations er a airport. Me ng ak kmal understand er a need er a rechad el omekedechor a blai. Se diak a question el uasei. Me so that's why ng di kede kmal di tiluu er a obis a first el doruul er ngii a mo doruul a rubak er a Oikull, e uasei kim rellii a rael, e beskau me a chutem el sebechel el mo er ngii a housing. Especially ke kired el help er tirka el displaced el ousbech a delengchokl. Me ng a ureor a merael el obengkel a Airai State el open up aike el lease er sel more than 100 a bo el open. E tirka kid el chad a donate el uasei bai bo er aikei. Le a lak chelued aike el lease er tir el obengkel a PPLA a uasei a lsekum ng mo er ngii a usbechel a government e ng kirir el tuobed. Ng somiu el kiei er a, I mean, I think they wanna mekedechor a blirir e sure el uasei ng diak el, they don't need to move at a later point. Me ng aika el chutem el for hospital, for schools, for airport, let's make sure ng aika kid a melemolem el intent er ngii kede ousbech el kirel aikei. Me ng, I'm sorry, a rechad er a PPLA are wrong. Se really a mistake el ureor and they need to correct it. Me ng aki miluches a babier el mo er tir, aki dilu er tir, me a rechad er a Olbiil a mlak mo er tir, so they need to fix it. Le ng we need to reserve aike el areas. You know, ak di meskemiu a example. Se er a ki bo er a airport el mo accept aike el equipment er a, el bla ledonate a beluu er a Merikel, el forklift, me a ngerang, a fire truck a park er a Irikl. Okay? A fire truck a park er a Irikl, me a ambassador er a Merikel a oker el uasei aike el fire truck a park er a Irikl e ngar er ngii a blil. Aki mtuu er a chelsel a ARF building, what's inside? Mo er a supplies er a Red Cross. Ngera kired el ngar er a bit, kired el mo er a warehouse, le you need warehouses and support operations er a airport. Ng diak el kired el oltuu er a blil, me a rechad er a Merikel a uasei, we spend $1 million on a fire truck el kirel delekedood, e kemiu a mei me ng park er a Irikl. Me ng mereched el deteriorate. Me ng, you know, a rechad er a Merikel a mle help er kid el secure tia el property me milechar aika el chutem for that purpose. So let's use them el support the operation er a, me a activity er a airport. Se kid a, I think, what we need. Me ng kid a diak el, tia a rechad el omekedechor a blai, kede kmal understand er a need er a blai. But let's put them in the right place. So, I know el uasei tirke el homeowners a kmal suebek a rengrir, ng di ngak a bai, soak el bai lebo er a basio el secure, el diak el ngar er ngii a taem el uasei merekong e mtobed. We don't want that. El ua ika el lease er a Koror State er chelechang el ngar er ngii a ikel issue er a rechad el uasei mtobed el tia, sel lease a bo monguiu er ngii, kmal bleketakl el uasei a lsekum a landowner a change e ng kirir el tuobed. I think we need to put them in secure places. El bleketakl a chutem el ngar er ngii me ng sebechir el mekedechor a blirir e kiei er a ngar er a budech e kemanget a temel. A le dik follow up er se, President, ngar sel public hearing el oversight hearing, sorry, el ulebengkel a PPLA e te uluuchais el ko uaseng sel kildmeklii a PPLA a wrong e tir a uluuchais el uaseng ng mlo diak a chutem el mlo ulterekokl a certificate of title er ngii el ngar er a eungel a government. And that was available me a doltirakl er a cheldechederir e ng tia el last el administration a mle director er tir el mo ousbech er seikid el chutem. Me a question er ngak a se me ng chelecha el basically ng ua lak el fault er a PPLA me tirka el chad el kuk mla mekedechor a blirir e dirk blals a ikel delengcheklir. Tirka te di melukl e diak a kuk kora, ngera kora osengel a government el kirel tirke kid el chad el mla spend a fortune el omekedechor a blirir e dirk blals er ngii. Understanding er ngak a kelel di el one el blai er chelecha el taem a dechor el ngar er a chelsel sel chutem. A di ta el blil a Nick Ngeual. A rest er a blai a ngar er a, dirkak el bo ledechor. Te locha dirk melemot me te ngar er a. So before a deluut el create er a bigger problem, te sebecheklir er chelechang. Kid a kired el mo understand a se a PPLA, they have a fiduciary responsibility el omes a chutem er a Belau, omes especially for public use. Me ng kired el, ng kmal kirir el mo kerekikl er a ngerechelir. And I think it's an opportunity for them to re-examine er a decision er tir, e sebecheklir el mo ungil me ng kede mla mesterir a time, so hopefully te correct er ngii. E mla mesterir a techall e kede mla rullii a rael. Aika kulu meeting el obengterir a March. E dilu er tir el uasei kede mla tebedii a contract el mo meruul er a bid el mo meruul er a rael el mo er a Oikull, el open up a betok el delengchokl. Encourage er tirka el chad el mo er a basio el diak el ngar er ngii a taem e bo dousbech el kirel a ureor er a airport. So hopefully te smecheklii. E le kid a kmal, you know, kid a omes er a rengelekel Belau me a rechad el rokui e osiik er sel kot el ungil kirel a rebek el chad me it's unfortunate a ikel mla mekedmokl, but let's not continue. A lsekum ng sebeched el smecheklii, e te smecheklii. I think sei kid a message e le. Yeah. You mentioned about climate change, and Palau is one of the strongest environmental advocate against climate change. So there are two, not legislation, but policy that may end up in your desk. The Palau National Marine Sanctuary Amendment and the oil exploration. Does this run counter to the fight against climate change? Especially, Minister Obichang is not here, but Minister Obichang said in a high-level meeting a few months ago that Palau is shifting to more renewables, and oil exploration is a known cause of climate change or global warming. Okay. So let's start with oil. I think Minister Victor was very clear. All of you came here, none of you came on bicycles or walked. You all came in a car. So if you're advocates for climate change, none of you should be driving. I mean, that's the reality. But we still need to drive. We still need to power our homes. So I think what Palau is doing is we're trying to reduce our carbon footprint. That's why we're encouraging renewable energy and doing our part. Now, on the supply side, that's a different issue. What's the difference if the oil comes from British Petroleum or comes from Palau? It's still oil. The only difference is it makes the British and the Americans richer and the Palauans don't benefit from it. But if the oil is in Palau, at least Palauans benefit from it. I think you have to look at it in those terms. So, are we for climate change? Do we support? Yes. But when it comes to our resources, whether it's fish or oil, ultimately we have to make the best decision for the people of Palau. And how does it help improve our lives er a rechad er a Belau? So, A marine sanctuary is in the House. I think that's a very good, it's a good time to review and discuss. The marine sanctuary was set up as a bull. And we all know what bull means. Bull means we conserve it, we manage it, we use it when we want to use it. That's the whole purpose behind the bull. So I think the House is asking for a review. Look at it. Decide if there's amendments that need to be made, let's review. So I think what we're asking the House is, let's have public hearings, let's discuss it. Give everybody the opportunity to discuss it so that we can make the best decision for the people. I think that's ultimately what we want. And we have resources. Ultimately, the goal should be, how does it improve the lives of our people? One of the things that we've learned over the past few years is that fishing days have been effective as a management tool. And one of the things we've learned is that by creating that monopoly, basically, for this whole region, the PNA countries, the amount of revenue that these small countries got from fish has gone from, like, less than 10 million to 500 million. And been able to continue to manage the resource, and we benefit from it. We have the Western Fisheries research people in Pohnpei, right? That study this. So we need to look at those studies. We need to figure out what's the best way that we can manage this resource, make sure the benefits come to the Palauan people, and that's why we have a Minister of Fisheries. And if he wants to add, he can add. But he's looking at it and figuring out how we do it the best way to benefit the people. So I think Palau is still a leader and will continue to be a leader. So these policy reviews are not anti-climate change. If anything, you know, maybe if we sell more fish, we can buy more solar panels. I don't know. You have to balance the equation. But if some of the oil we sell, we can replace it with renewable energy because we have revenue from it. So I give you an example. England, Shetland, there's an island that's north of Great Britain. They have one of the biggest salmon fishery and also herring fishery, and 160 oil rigs off their shores. And they're almost 100% renewable because they all use wind power. So it's about balancing, right? So they're benefiting from selling the oil. They don't need it to run anything there. But we still need to fly the planes, we still need to drive the boats, and we still need the cars. So why should Palau not be allowed to also gain from that if, as the minister says, the environment is protected? So it's a balancing issue. And thank you. Last one, sir. Mr. President, if I may, last question. I will ask about the Pacific Island Forum. Yeah, of course. It appears that during the virtual meeting, the Pacific Island Forum has no solution on hand. So aside from the apologies, is there an offer on the table from the other forum leaders on how to heal the fracture or how Micronesia will return to PIF? I think Micronesia has been very clear on its position. So there's nothing to discuss. The Micronesia is not going into the forum if Puna is there or the Cook Islands is there. It violates our previous conversations and commitments that were made in the forum. So, Micronesia has been clear, continues to be clear, and has withdrawn because that's been our position. And all five of us have submitted a formal withdrawal. So, as far as we're concerned, we're out. That's why we did not attend the meetings. We've already said we're not in anymore. Why do we attend? But they keep on calling us, so that's why the president and chairman of the MPS, current MPS, the president of Nauru, went to deliver our statement, because maybe they didn't understand what we were saying, so we made it very clear to them again. And yes, so. Yeah. Okay. Okay, I'll give you, now I gotta close. I'll close on some positive notes. So while we were in Washington, we had the opportunity to, of course, meet with the Department of Interior, and while we were there, they announced and told us that they're gonna give us 2.6 million. One of our challenges has always been PNCC has Huawei as the controller inside the mobile network. So that grant is going to help us clean up our network and get Huawei out. So they were generous enough to announce that while we were there. There's also two other grants that the US Department of Commerce awarded us on the 26th and 27th. Kirel el kot er a Belau, mla mechetakl er a Bernadette. Me ng ngar er ngii, okay, a lak ua soad sel aki mo er a meeting er a Department of Interior, e mlo er ngii a techelled el mla er ngii a request er kid el mo er a beluu er a Merikel el olengit el uasei mngesukemam el sumeklii tia el PNCC, le ngar er ngii a Huawei el controller el ngar er a chelsel a PNCC sel ua el control er tia el mobile network er a Belau. Me ng ngar er ngii a proposal er a PNCC el olengit el uasei kemam a ousbech er tia kid el udoud el kudmeklii tiang. Of course, a PNCC a diak el sebechel el meleng a udoud, me kede ngiluu a grant. Me ng ngar er ngii a grant er a DOI el mei el uasei merekong me ng sel nguu el choitii e tia kid a udoud el sumeklii tiang. Le ng kid a medengei el uasei se kid el system a rechad el ngar er a chimo er a beluu a control er a chelsel a, ng sebechir el omes a ngii di el doruul er a chelsel Belau. Me se kid er a, kede mereng a sulir a beluu er a Merikel el ngosukid el nguu el choitii er a blil a komi. Ongeru, ng dirrek el soad el ouchais el uasei January 26 and 27, e ng mla er ngii a teblo el letters el mlei, aika mla er a US Department of Commerce. Aika ouchais er kid el uasei base er sel America Rescue Plan, e ng ngar er ngii a 1 million el mei el mo olengeseu er a tekoi er a tourism, me a 1 million el dirrek el 1,100,000 el mo er a tekoi er a tourism, me a 1 million el di mo help er kid er a tekoi er a tia el recovery er a COVID. Me ng total e ng 2 million me a derengel, me kede dirrek el mereng a sulir a beluu er a Merikel er sel, tirka dirrek el kede part er a homeland me ng diak lobes er kid, me te tobed aika el ngeso el me ngeso er kid. Di ua vaccine. Dirrek el se er a uchei er a kurael e dimlak a techellek el announce er ngii, ng mla er ngii a, de ko se kom mle announce er ngii er a last week, ng mla er ngii a techelled el mengedecheduch er a reselid er a rechad er a JICA, e te uluuchais er kid el uasei te mo meskid a CT scan, el beches el CT scan er a chelecha el mei el beginning er a next year, e dirrek el mo meskid a MRI machine er a late next year. Hopefully ng mo er ngii a ribbon cutting me a rokui er sel taem, ng di aika teblo el kmal meklou a ultutelel el dongu el help er kid me kede sebeched el ungil diagnose er a chad el smecher. Dirrek el olengit a kes er tir, se kmal technician me a lemei me ng di ungil dirrek el soad a rechad a bel help er kid me ng. Aikid a kora sebeched el kuk update er kid me a ngeso el omeskid a rechad e dirrek el Vice President, e sebeched el ouchais er sel 800,000 el dirrek el ngeso el mla er a New Zealand. El dirrek el ousbech el dongeseu er a tekoi er a COVID, me a dirrek el tekoi er a recovery, er a economic recovery, me a tekoi er a tourism. Se dirrek el bla donguu el ngeso. Kede mereng a sulir tirka el sechelid er aika el ngeso el tir a omeskid me a sel omereng a se metik a rengrir er kid me te blechoel bius a mderir el meskid er aika el kuk ngelsengesed. E dirrek el denguu tia el techall, e ta er a rubak el blechoel obengked, e bo deletkii a Manix er a Belaluk. Ngii a a mle chedal a Ministry of State, e chedal a media, a mla mo dibus er a delongeled, me bo dolatk er ngii me a telungalek er ngii me a bebil er ngii er chelecha el sils. Dirrek el kuk, on a positive note, e kuk bo dolatk er tirke el tir a blechoel meringel oureor el ta el kabelment e ng ngar er ngii a tokubets el sils er tir er chelecha el birthday er tir, me ng ngar er ngii a Helena Yoichi Arurang, el ngar er a MPII. Ia kid el kmal meringel oureor el minister a diak el besa techall. Oi. Birthday er ngii e diak a offer er ngii. Me a dirrek el Francisca Sungino, ngar er a EQPB, Viola Ngirngetrang, el ngar er a Ministry of Education, ngar er a Imeliik Elementary School, me a dirrek el Milong Brownie, ka dirrek el ngar er a Ministry, MPII, ngar er sel aviation. Congratulate er tir, e happy birthday. E kid a mla mo 2 hours, me a ungil a temed, mla mo merek a, me a le uaisei e blals e di de mereng a sulir a rebek el chad er Belau el mlo sebechir el kuk tune in, e kede kuk ouchais a chisel a beluad, e dolengit er a ungil budech me a kltarreng el mo er a rechad er Belau el rokui.